Therepo niphai 27 anerlo porphai 2 apor malom Diphu Nihanglangso gas godown arai along edon ahem retaining wall kekimbom apor ahut angsong pen longle kanglem ajok inut Deepak Biswas abangphu apran kedam lapen bang throk areng ahu kesung. Birta kelong ateng ke Diphu Nihanglangso Doctor Dhorom Sing Timung abiri along longle ahoi kanglem kapejokji aphan pura irui aphrang pen retaining wall kaselam asai klembomlo. Lasonsi Therepo niphai 27 arni lethot sitame bang throksi abangphu atum sai keklembom apor ahut menmen angsong longle kanglem ajok bang throksi atum aphan longle orpon cheklo. Tongsekot pen kathekdunlong atum pen bang throk atum aphan pejokdunsi DMCH along selang ponbomlo. Sitame inut Deepak Biswas abang kopai kelangno pen ajok adim along amat apran damjuilo pusi birta longdun. Neli hem, neli methang amen pensi dolo he. Nelitum dobom 1 bigha alongle do ladak. Nelitum penang ningkan 20 bak soselo laso hem longle do. Lasi lapu nelitum ahoi along abangke ta mane charleng u lapulo. Mane hala nelitum abangke do athache dak arleng u lapen abarikha tin si kata mane longle neng rai pibom iti lapu. Amatsi pining abang neli mathalo je hala retaining wall neli semar unde pulo tangte ako neli hem si kiru supo ante. Ko amatsi hala mistri abangke neli ke, angkor mistri abang le ke hali la head mistri abang aphan neli kata neli hem ta lasi semar pi amatsi alang aphansi chingkilo. Lason lason akam do, nang lason ma. Neli mane ma amatsi chok lapu le yo. Sin pini arni an ni nerkep bak dolo neli hem kam klembom latum he. Lasi laso ahoi laso klemkle aphrang neli ahoi atum pen sob mondol kadokave pen neli chingvai-et jat-et si ahoi chepakeng-et pensi neli laso kam pangcheng. Amatsi laso mistri atum klembomlo, klemkle aphrang la JCB pen hangsi la ahoi along ma kihut ke JCB pensi kihutlo. Hutdet pen non rod lapen ita kadokave latum paklo pen la aber pensi latum kam klembom. Pini abangke ladak aber klemlong latum nini ne nithom ne dolo. Pini abang neli baji 12 ra chitim malom lo neli hospital alongsi dolang. Neliphan phone nanglolo hem pen je hangjo hanghai lapu he. Amatsi neli ambulance aphan phone lo pitlo, non amat damthra thako dak po. Ke JCB aphan ke halatum dak kehut atum aphan phone lolo. Un-e kehut pen lo ke lapu JCB neng lapulo. Amatsi JCB ta neli chechini theklor ke, amatsi inut inut aphan phone lolo nangtoi pitha po. Amatsi neli methang nanglelo. Latum neli nangli ahut abangke banghini bangkethom abangke latum hongsi dolo. Hala banghini aphan abang nang, nelitum samunglo he. Hala inut abangke arlosi dokoklo, arje arje thangta theklongledetlo hala. কি হৈছে বুলি শুনিলো। অ, কবি আজকে হৈছে? হ্যাঁ, আজকে হৈছে। কি নাম? একটা নাম দীপক বিশ্বাস, মনোজ বিশ্বাস, আর তোমার দাদার নাম কি গো? সুভাষ বিশ্বাস। সুভাষ বিশ্বাস। মারা কে গেছে? মারা গেছে, কইতে পারি না, না কে মরছে। আচ্ছা, তিনজনে আছে। আরো আছে মানুষগুলোর নাম জানি না আমি, আরো আছে মানুষ। ঠিক আছে, ঠিক আছে। পাতার গাছ। এনে আপুনি কি শুনিছে, শুনা পাইছে মানে? শুনা মানে এইটোৱে মানে মাটি ভাঙি পৰিছে, এতিয়া মানুহ কেনেকা কি হৈছে ইয়ে দি হৈছে, এইটোৱে খবৰ পাই মই আহিছো। মানে আপোনাৰ কোন হয় ইয়াত ঘটনা? মোৰ ককাই আছে, ভতিজা আছে। আপোনাৰ মৰাজন কোন? মৰাজনটো গম নাপাওঁ না, এইটো নামটো কি হয়? নামটো মৰাটো? মানে আপোনাৰ দাদা আৰু ভতিজাও আছে? অ, ভতিজা দুইটা, ভতিজা আছে। এটা দাদা হয়। মানে কি কাম কৰি থাকোতে হৈছে পকা বাৰু? কাম মানে ওপৰৰ পৰা জিচি মাটি কাটিছিলে। ক'ত হয়? হয়, ক'ত এইটো কৰিছিলে? মিটিং চাইড। ডিফু, ডিফুতে? ডিফুতে। ঐ, মিটিং, মিটিং তাৰ অ, মিটিং হ'লে হেৰি, এইটো কি কয়, মাটি News report, Karbi Anglong Live.